Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 11 tarík, 5 mac, 2019, añí Nur Fator Killa ónorare Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut mazé ónora diyan tinnan pikcár dekór dhakottí ficottí eçe ekkán óiye de ki zadi marka ziyán dekór, yián óiye de Fattor Killar 12 zadir fothó. No? Arekkán dekór de, yián óiye de gabi mosóit báñgi felaiyé de, yiánor meérabor mimborot dáke meérab dahá zadde, gañra mikká gorí ore yián mosóit báñgi felaiyé de. Tóile arekkán dekór de yián óiye de ki, Aikkafor Foktolir mosóit beci furan. Korib 400-500 bosór, 700 bosór, héndilla. Aró asé, Fattoror Killa zibá dekór, ibá yó de asé Fattoror Killa. E sairgán fañsgán fothó ónora dekór de, inore saiyóre mehsús gorá foribó iccí sinor. Tóile yián hotá iín hoitó zai, goto haliya ki óiye, Fattoror Killar mazé, elaka yiánor mazé tinnúa manúic militariye bum maijjé de bum no fúçi, bum híbar mazé tin zone de asé Mog tin zon, ezzon vidiyo goróiya, dui zon de asé, ezzone deikká ar dui zonoré loi zaiyóre vidiyo gorár dua. Héçe dóri fathór gorí ibá fuçi giyé. Fuçiyóre vidiyo goródde híte ebbe moijjé. Ar dui zone duk faiyé. Docári manúic moron, yián óiye de nuksan, yián óiye de docá tar moot. Ítalla bóliyóre bum ibá no fuçi táigiyói, te giyé mottor fuitte. Tóile héndilla arekkán zagar mazé óiye, Eggéssór Thiañra hañsar mazé uggúa fuijjé, lambaiccá mikká, ar dui at arai at óibo. Híba yó etókkon no fuçér, mariyóre eddin dui din ói giyói de uddá militariye toóu no fuçér, fore zaiyóre maincé zate vidiyo goittó giyé ar fuitte. Héçe yó ezzon moijjé. Cahe zouk, palimenor mazé hotá hoódde, Bormar palimenor mazé, Bormar palimen hoilé Arkanor mazé ziyán palimen kúille, yíanor mazé hotá hoódde eçe Aikkafot. Militari ókkole de asé, híin iyáre de asé, bum tum no maribólla, hítara palimentari membor zará asé, tará asú ókkol tulé, hotábattára ókkol tulé. Cé hoón hoódde furana ariya, cé hoón fothó zedi ókkol, furana zedi ókkol de asé, furan killa wagaira ókkol, 2020t mazé Fattoror Killaré de asé, Moge tará banaiyé dé étalla, ítarar monot mazé uggúa tará banaiyé fán eriya. Yá tará banaiyé fán, noóile taráre banai, tará uitará de asé, taráre banai di giyé fán. Héndilla eriya. 2020t mazé de asé giyattí, ki nam hoó, Ispenottí, Hindustanottí, héndilla aró de asé gom gom dhoóñr dhoóñr Italiyattú, hokkán decottú de asé injiniyar ókkol ainné. Fattoror Killar ziín ahakam ókkol tarár de asé, ahakam hoilé hondilla héçiyar hál háliyot ókkol ziín asé, híinoré age loi zaibólla ariya. Hálot ókkolóre age loi zaibólla. 2020r mazé de asé, duniyar mazé háñttan aijib cis asé. Tóile korib 80an foijjonto saáde cis asé. Háñttan de asé aijib cis. 80an foijjonto saáde cis. Gura duniyair mazé korib 80an saáde cis. Kissú lamba, kissú baiththá, kissú fatári, kissú búza, kissú hala, kissú dóla. Héndilla 80an foijjonto saáde cis asé. Íin saá forede. Sóab de no, mani saáde eri. Híin ó taajub ba mikká mo de. Taajubit no golér, mikká mo. Tó Fattoror Killa zibá asé, ibár mazé Moge de asé 2020re duniya agagurár mazé, 2020r mazé, ibáre de asé seinot golaibó, añcthuwánor aijja fisor bútore golaito saibó, goler ne saibó, no faredde óile homa aciyan hoódde héçe óile golibó, tóile kissú de asé tará bata bagaire intu hásil goríbou e hotá ariya. Híyar baade só, añárar ziín mosóit madarasa ókkol asé, Fattoror Killa Gabi mosóit, korib 1300 bosór agor, giyan né ki nam hoó, 1300 tor mazé banail de eriya, Sindi Khan hoódde, ze Sindi Khan hoódde, Sindi Khanor mosóit yián hoódde, Gabi mosóit hoódde yián eri. 1300 hoto bosórot mazé banaiyé dé, híyan de asé onorá lekáttu dekí faror. Tóile korib yián 1300, 1350, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 600-700 bosór mosóitor kimot soler. Korib 700 bosór mosóitor kimot soler. Ziyán niki Fattirkillar Gabi mosóit híyanore, Gabi mosóit yián, yiánor giró Sindi Khanor mosóit en hoó. Tóile Sindi Khanor mosóit en hoilé híyan mosóit de tolla musolmane dóri raikkó. Musolmane yián ekkán no, arekkán asé mosóit. Mosóit híyot dáke arekkán asé, aró oinno oinno zagar mazé asé óibo, lot no fai. Tóile 1992 mazé, 93 mazé, etodin fán mosóit hefazotot accíl, 1993 mazé Fattarkilla thoónor bútore ziín manúic asé, manúic iínoré douñrai di, Kawata Rugataye order goijjé buli hoiyóre, Mog ókkole miliyóre, manúic iínoré Fattoror Killattú douñrai di, musolmanor hissáttu bair gorí felaitó saádde. Musolman hoódde ibá eçé olfo thaimi, thaimor musolman en hoitó saádde, ibá hoódde na musolman en hoódde. En hoibólla ari. Tó ibáre báñgi felaiyé. Hoódde musolman iín eçíyar no, en hoiyóre duñraitó saiyé, yían zottót no háçe, musolman iín Kawata Rugatar order tuáñrar fara iín hoódde hókumotóttu lagedde en hoi. Thoónor bútore fañssán musolmanor fara accíl. Iín bekkúnoré loi Mongdut mazé foóñsai diyé 1993 mazé. Last, korib 94 ot foror goi. Tóile foóñsai di Fattoror Killar mosóit ziyán dekóra, mina, mehraf dekódde mosóitor, yián báñgi felaiyé dé Sindi Khanor mosóit, 700 bosór, 800 bosór ze agor mosóit. Hone báinge dé, Moge báinge dé. Musolmanoré keén hoi duñraiyé, hoóde tuáñrarettí zaga forer, zaga iín hókumotótti lager en hoiyóre. Yar baade íinor fiçottí bahana ókkol bicí asé. Musolmanoré duñraiyé dé íinor fiçottí bahana ókkol bicí asé. Tóile zouk, añárar mosóittán báñgi felaiyé, musolman eçé nuaccíl hotá en hoitó saádde. Hone Fattiror Killar mazé de asé, Mroho Mronir mazé ziín niki hodún furana Mog asé, hóraf Mog, anoksa ókkol, Rakhaino, anoksa Mog. Ei Mog iíne, iín tuáñrare barbar hoói dé ki, iín zaga zaga fit ói giyói. Tó zaga zaga fit ónor zoriya Mog híine de asé, Kawata Ugatare militeri ókkolore zerfan ókkol gola diyé, uá tolor façi ókkol. Tóile híine kontrol goríyore de asé, musolmanore zaga yíanottú alok goilló diya. Alok goríyore 700, 1400 bosóijja mosóit yían báñgi dilo de. Yá Ugata, hotá solodde Kawatar Ugatar. Rakhain Pirir mazé. Tóile híanttú zai, aró endilla furan mosóit ókkol bout báñgi felaiyé. Aikkafor Foktolir mosóit korib 1000 bosór, 700 bosór yíano agor. Sindi Khanor mosóit yíano, Aikkafor Foktolir fuiccé furan bor mosóit. Yíano tuáñra báñgi felailí. Héndilla Rasidongot mazé asé, Busidongot mazé asé, Mongdut mazé asé. Bekkín báñgi felailí. Ó Rohingya bái, Allar mazé enken kuduruti dahá, en hoitó saidde cis yíanoré. Tóile bekkín tura zottót báñgi felaiyós. Aziya Allaye keén gorédde, Allar rahámot tuáñrar gínor matár uore uore bum maredde. Tuáñrar gat lage fán. Ziyán báñza goi furana patthu zidi, falthu zidi ókkol ziín asé, híin báñge de híinoré abbar héngorí zura di no fare. Agor zeéngorí lagaiya asé, híinoré héngorí abbar zura di no fare. Kiyá? Agor gíno zura eddoilla, ar ehónor gíno zura eddoilla de, étalla bóliyoré héngoríyoré zura di no fare de. Agor zura oinno dhoilla, ehónor zura cémetor uore, dolo ói táke, saái táke. Agor gín fattorot zura, fattorot mazé. Sistem oinno dhoilla. Tóile aziya parliamentot mazé hotá tuledde Moge. Hóde furana patthu zidi ókkol ziín asé, iínoré hóde militerir torfóttu báñgi feler en hoódde. Ó Mog ókkol, ó Sencola, ó aró endila, Rakhine Pirir da asé ki nam hoó, Bormar hókumote Rakhine Pir gorí diye Arkanor parliamentary member ókkol tuáñra zará asó. Aró Ruáingar gín de tuáñra age báñgi felaiyó. Toi aijja tuáñrar gínolla tuáñra nalis goródde tuáñrattí. Ruáingar gín tuáñra báñgiyo. Safi. Guñça thonor fottí mruni ókcoremu, mruni uzimu ókkol zará asé, hítara uddúa kontrol goríyoré, bekkíni milaiyóre, Ruáingar mosóit ziín asé, Ruáingar sábut ziín asé, iínoré tuáñra nuksan goijjó de. Ruáingattí héndila furana fottú zidi buli hoiyóre, fottú belli ókkol aiccíl de, none furan belli ókkol aiccíl de, híin tuáñra báñgiyos. Aijja tuáñrar gínoré báñgi. Há, Ruáingar gín bekkún báñgiyos. Sindi hánor mosóit tuai tuai báñgi felor. Sindi hánor nera gúm ziyán asé, fattoror killa ziyán hoóra. Yiánte no báñgili. Yiánte no báñgili. Yiánte rai diyos. Yián kiyólla raikós, yiánot tottí ekka báñgi fela no mone mone. Eé? Yiáno báñgi fela, lekin no báñgos. Etodin baade Ruáingar gún báñgiyóre tuáñrar gínolla kanun banor en hoilé, incáallah, ar tuáñra gín sóoilte sóoilte Bormar hókumotottí báñgi óibo. Kiyólla? Kobi kobi endila hodún cis ówa. Pakistanor sorkare Bangladec, Bangladec sorkare de asé, Bangladecor pablike Bangladec azad gorí felaibo de yián hoi fare bóle ítara. Hétolla héçe uggúa bátor failla uddúa no banai ítara, hétolla Halugáñth hoódde, Halugáñthor mazé furi, giya zani ki nam hoó, gáñth bái báiyoré solto de, haluye gáñth yián dhak loito, to gáñth yián bái báiyoré ekule ekule faraito de. Uggúa ful udda no de de, ful, biris no de de. Faraibolla, fuk Pakistanor mazé. Wokto héndila aiccíl de wa. Híin bóle, ítara agottúlota, Pakistani ókkole agottúlota hoi fare, iín de asé azad gorí felaibo Bangali. Hótarattú háli nai en hoi fare. Tóile Bormaye hoi fare. Bormaye hoi fare, Musolmanor gín tará báñgi felok, tarár gín añára báñgi felaiyum en hoi fare, tuáñrar gún báñgedde moigga ókkol, tuáñra aijjó udda kucíc goró, Ruáingare de asé ki nam hoó, tuáñra óiyo de Taironsa, Ruáinga king. Hoi faro no, sógoi faidat táiba. Yián óiye de Nur Fategillar torfottí mocara ariya, tuáñra óiyo de Taironsa, Ruáinga óiyo de king. Tóile tuáñrallai freedom óit fare kiccú. Noóile háir nái, lamba gorí lain goijjé de, lamba lamba gorí gorí maredde, bekkúnor mazé moribá de. Zaibar zuiyo nái, daibar zuiyo nái. Allah dile aññí eddile mikká de así, baki así dinoré Allah sómolibó. Lekin tui nái, hone mikká zaibar surot nái. Hone kiyé toré hottó bát hodedde héndila nái. Hone kiyé toré dibo de héno nái. Ze akole allu mici, na, ze ki nam hoó, UN or allu mici, allu mici hoi hoiyóre tui duñraili, UN ore bola zuri daki. UNICEF ore bola zuri daki, ore, añáráre kissú allu do, modot do, en hoili. Ken lager? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Share, like goró, baki behterin point ókkol aibo, incállah.